Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík, 12 mac, 2025. Nur Háwalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttú foila cúrur mazé زندگی کی ہر تپش کو مسکرا کر سہنا سیکھو۔ Zindigir mazé ze honókkan bála bura muúntu fore dé óile, yíanoré ze honó halotor uore kobul gorón, nogorí nofarér zettór mazé, dilor sáñte kobul gorón, cahe perecani aiyé, cahe kúci aiyé. زندگی کی ہر تپش کو مسکرا کر سہنا سیکھو۔ دھوپ جتنا بھی گرمی کیوں نہ ہو، سمندر سوکھا نہیں کرتے۔ دھوپ جتنا بھی گرمی کیوں نہ ہو، سمندر سوکھا نہیں کرتے۔ Gorom zendilla beci óibok, doriyar faní fúai nozagói gorome. Doriyar faní fúai nozagói gorome. Point zobordos bari. Ziyán ARSPH loiyóre ehón ekkán, ziyán ekkán hotábattára solér, yíanor uore maijjí de laháiba. دھوپ جتنا بھی گرمی کیوں نہ ہو، دھوپ جتنا بھی تیز کیوں نہ ہو، سمندر سوکھا نہیں کرتے۔ بات کی بات ہے, zene bók aziya biyaramor hotá hoiyúm foila, yar baade Muhibullah sábor Rohingyalla ham gorér, nogorér, zeddur gorér, alhamdulillah. Fottí báiye gorédde ítarare salute gorí. Borma sorkare ítara aina loi duwa di duwa, aina mani ehón power loi duwa di de. Na koumor ham gorér, na tara decóittar ham gorér. Bút loiyóre songo mongor mazé asé de, tara ki nogorér? Añárar ham nogorér, tarar ham nogorér. Barat de. Tóile, macállah, hoóñtte hoóñtte Bormar mazé 1,80,000 dase biyarammi óiye, 2300, 1,84,000 foijjonto biyarammi óigiyoi. Hínti 80,000 foijjonto gom óigiyoi. Tóile, dase ki nam hoó, 2300 foijjonto mani mori óigiyoi. Edilla mikká bout biyaram óiye ya. Incáallah, eto beci hom noforibó tokkor gorí. Allar mazé aró bec gorí douk. Amin. Indiyar mazé dui lomborot, biyaramot mazé. Zere biyaramot dui lomborot, duniyar mazé musolmanore nuksan gorar mazé dui lomborot. Indiya. Biyaramot mazé dui lomborot. 10 miliyonor uore óiye Indiyat. Korib 1.5 lakor uore manúic moijjé yó Indiyat. Amerikat mazé 16 miliyonor uore, 16 miliyonor uore, 3 lakor uore manúic moijjé. Há? Tóile ciz hodún asé de ki, akéri ottót mazé imanore dase, songo mon mon daháiyore imanore loi zaibó, en hoódde gom gom maincóttu udda, gom mani ziíne Allar Rosulore sine híinor udda bola botka di loi zaibó, en hoódde cóitane ehónor akéri thaim foóñiccái de. Allar uzu no báfe, bondar uzu báfi boi táke de. Akéri thaim foóñiccái de. Biyaramot tez hoddúr? 0.001. 1000 maincóttu biyaram iín zodi ó, tóile ezzon moribó de. Óite fare duizon moribó de. Biyaramor bol héddur de. 1000 maincóttu zodi biyaram iín ó, 1000 gonile ezzon moribó de, óite fare duizon moribó, noóile noódda moribó. Biyaramor bol héddur. Toi cóom niyom de manúic óde morat asé, kiyá manúic ki Allar mahoyat fura gile de moron. Te 1000 manúic gonile, fara ekkán ma 1000 manúic gonile de, eno de ade, fottín ezzon duizon gorí gorí zargói, ezzon duizon tinzon gorí gorí ódde asé de none fottí fara mazé. Te biyarame loi zadde, enke hoó boro, yián ekkán insánor dilor bútore hóuf. Muúmen ókkolor dilor bútore hóuf. Zaráttu iman asé, ítara ódade no dhoora. Ítara imanoré sokto gorí dóri rakí de. Kiyólla? 1000 manúic goniyóre honikka kura bañdí aillé de 1000ttú uggúa mori zaibói. Honikka zodi 1000 goru bañdí aillé, híntu de fottín uggúa moribóu. Yá yó 1000 biyaraimmattú ezzon moribóu de. Biyaram ibár takot héddur asé de. Híinolla guñça duniyai lockdown. Hondilla dooraiyé maincé, guñça duniyairé lockdown goijjé. Híinolla. Dhor híbaye. Dhor hoóde íba héndilla jinis. Híba sirif imanor mukabalar mazé dhor hoóde íba dase tíya de. Noóile dhor hoóde íbaré ósi kiyé rai no fare. Sirif imanor mukabala dile dhor dagoi de. No dhora dile mane dhor háthi zagoi de apnar zagattí. Baki yó Allar mazé beggúnore hefazot gorouk. Sóiyi din modin soli muúmenor moot óibolla, cóhidor moot óibolla Allar toufik douk. Amin. Hás gorí ziyán ekkán niki ehón am maincór muúntu ekkán ciz soler. ARSPH or ekkán dase topic soler, yián olima dóriyoré kolima fora, boónoré Kuran fora en hoódde, endilla soler. Kissú manúic de asé, hítarar uore thuthi fuijjé. Am maincólla borabor, borabor hissá gorí buzón, ekka kiyólla bec thanile Allar mazé kiyamotor maçor mazé hácor goríbo bekkúnore. Insán hodin ottú golot táke, ke insán de tala. Golot goijjé de óile át dui felon, taratari át tuli felon, golot óiye. Kiccú goríbar nái. Toi golot noóiyoré hodún golot óibolla torika banadde, ítarare Allar mazé eri nodibó. Ar golot óiye de óile zará golot goijjé, hítarare Allar mazé eri nodibó. Toi darar bútore zoura goillé Iman Córif duar mel, ar docobi sarak dóra hoódde harbari boiyúa. Toi ehón de asé 2017-or hotá, ziín niki hoór iín. 2017-or ziín foto mariyóre, foto estek gorí habas ekkán ekkán diyóre 200, 300, kiyótti 50 tiya, kiyótti 20 tiya. Luwar honó estecon nái, nodilé noólo, bout kiyé nogoré, tiyañó node, noó goré, habasó loiyé. Héndilla yó kiyé de asé, fuain muisara mazé tulíballa buli hoi kiyé habasó loiyé, tiyañó diyé, ar kiyé 10 tiya diyé, ar kiyé 5 tiya diyé, ar kiyé 1 tiyó node. Tuli tiya diyé de yián tiya dóra za de. Uggúa manúic Bangladec Bormar mazé zodi ekkán habos dito gilé, héçe íbattú rikcá bára ó foré edún. Ekkán hotár hotá hísab goillé, híbattú ki foré? Rikcá bára yó foré edún. Kiyá? Uggúa manúic 500 tiya dine hamar, 1400 tiya de, rikcá bára ó foré edún. Ar manúic uggúa ín gorí óre, en gorí ten gorí boói táibo de. Hínor de ofis asé, hítarar keriya asé, wagaira wagaira. Hínor keriya yó diya foré. Añára zeçé así, éçe ekbaror hamoré háñtbar gorér, háñtbar diya foré tiya. Añára zeçé así éçe manúic abas goríbolla nái de. Éçe ekkána gorí éçe abas gorí farer. Hotá yián hoó, añára zeçé así éçe ekbaror hamoré háñtbar. Héinla oinno oinno zagat, oinno oinno decór mazé héinla bout decór mazé ódde asé. Mane ekbaror zaga yiánoré háñtbar. En hoódde mani, giróso golot goillé yó thiañ ebbar bára foribó. Zodi gouró golot goillé yó thiañ ebbar bára foribó. Kiyólla? Holomot dak foijjé de ibá buzai di no faribó. Golot foijjé ya sóiyi foijjé. Golot foijjé ya sóiyi foijjé, habos untí print ói giyói de. Habos de mecinottú neeli giyói, lekíyore. Neeli giyói ne, ibá fucá uri giyói. Habos mecinottú neeli giyói. Te golot, girosor zoriya golot óile óiye, ze habos lekér itar zoriya óile óiye, lombor hoóiyar zoriya golot óile óiye. Habos neeli giyói, yián borabor no ónige, abbar diyore arekkán banabi de. Eçé udda, óçe udda, eçé udda, bekkún endilla. Te ede, eçé gal fuçaibálla nái. Hín torika nái. Nizam. Te endilla oinno oinno zagat ó endilla ó. Tóra bohút ín lage, ofis. Mofisor eçe bútore hossá bissá habos, bout kessú hossá asé. Zodi se hín dhaimariyoré ekkán habos tuáñrattú luwaiyó foribó, thiañ 300 300, 500 500 diya foribó, hámaká luwaiyó foribó, noloiyó nofaribá, thiañyó hom di nofaribá, héndilla óile uggúa goddain hotá. Eçé hé hísabe buzá zadde, kiyé diyé, kiyé node. Zattú asé di faijjé híte diyé, zattú asé di no, nái di nofaré íte node. 50 thiañyó node de asé. Kiyé 10 thiañ di loiyé de asé, kiyé hoó de aññí ebbó nodiyóre loiyé de. Héndilla ó asé. Hé hísabe dóijja thiañ no. Dóijja thiañ no. Tóile cis íbaré sorkare goijjé né, zará niki íinollói duradára gorér, sorkare goijjé dé né yían saá noforér né. Hé decót uggúa sorkar asé toó. Zodi se aññí gorí hó há tifor tafor gáni adá tel adá faní uikkitátti loi itaré hálat tulóir bonáre bonát tulóir babiré de ikká ikká hotá salasali ódde iín. Zodi se e decor sorkare goijjé dé óile, hé sular mazé hoçé zaiba? Yáde ARSPH or ugeçáiye goijjé en hoódde, yá noóile hoóinnaye hoói nozaner, noóile buzóinnaye buzái nozaner, noóile buzái zainné borabor óiye, ziyán óiye eri, en hoór. Zodi se yían sorkare goijjé dé, ítara noó en hoilé daibar zagat aibó ní. Yían zodi sorkare goijjé dé, ítarare goijjé dé noó, ín sorkaror isabot en hoilé daibar zaga no táibo. Toi zodi ódde óile eri, sorkare zodi leis íba loiyé dé óile, ítara loiyóre sorkaror gosá diyé dé óile, kiyá decót uggúa sorkar asé. Ar zará niki ikká ikká riport wagaira goré, taráttu de asé kiyal goron, sáde ki héçe zai, sorkaror hañse zai, ere ín ítara loil de ín tuáñra hoçé aijjó. Ítara de ín uggúa loil, maincé gobá der, ín tuáñra hoçé aijjó, ín tuáñrare diyé né, fusár goillé yó ham ói zargói. Toi ar uggúa hotá aiccé de ki interview hotá. Interview r hotá óiye de, interview goitté, Trump sáfe ehón noiya Januarir mazé noiya de asé raza aibó Amerikar mazé. Ar endilla fottí decór mazé asé. Beci senior media. Decór mazé uggúa honnúa beci senior media asé. Híbare zaiyóre de. Ar hítarattú uggúa hon levelor maincór áta, íbar áta, íbare interview luwaba. Hon levelor. Híbar levelor manúic. Zibáttu interview loibó híbar hé levelor manúic, high senior manúicor levelor manúic, ibá zen senior manúic, héinla senior maincór uggúa mukabelar mazé manúic diyóre de asé interview lode. Héne, de asé alere di aiyóre hañc tañc no haçi, uggúa ailó no bañdí, kun hañsa no goríyore, fundor kut fundor tái giyói, hóde interview do bái en hoilé ki, level ówa foribó to kom se kom. Noóile ekkán buzíre hoikká sistemore loi za forer. Hoiléo musibot. Ehón hoiléo musibot. Etolla hoóidde ki, zindigi ki har tafesh ko. Mane aane wala har hoirani. Fura zindigir nizor, ze honó uggúa maincór. Zindigi ki har tafesh ko, muskura kar sehna sikho. Musibot aiccé, tension aiccé, guccá aiccé, muúntu honó ekkán bekuaicca mamela aiccé, muskura kar sehna sikho. धूप जितना भी तेज क्यों ना हो, समंदर सूखा नहीं करते। Sual goróinnaye zendilla sual goríbo gorók. Sual goróinnaye zendilla sual goríbo gorók. Zodi se nizor bútore arang asé de óile, hín híballa bóli honó forok noforé. Arang asé, honó forok noforé. धूप जितना भी तेज क्यों ना हो, gorom zendilla bóli tez óibo, doriyar faní gorome fúai no fare. Kiyólla doriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bam tanibolla no, ziyanor uore hók óibolla.